Бзиара шәымазааит, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа! Уаха ҳдырраҭара «Ажәабжьы» дсасны даҭоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабы, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Вахтанг Аԥҳазоу. Вахтанг Аԥҳазоу Аԥсны еицырдыруа поетуп, журналиступ, публициступ. Иахьа ҳаиԥылараҿы шәҟәыҩҩык, поетк иаҳасабала анаҩсгьы Вахтанг Аԥҳазоу даҳзалацәажәар ҳҭахуп иахьа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҿиашьа, аҭагылазаашьа, иацтәи иахьатәи аҭоурых. Вахтанг, уара 2016 шықәсазы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 13-тәи реизара ду аҿы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабыс уалырхит. Урҭ ашықәсқәа ирыбжьаркыз шәусура зегьы ҳаламцәажәакәа, ҳрылацәажәап аҵыхәтәантәи аҩышықәса рыбжьара ҵыԥхи сынтәеи шәусура. Иарбан уснагӡатә хадақәоу шәаԥхьа иқәгылоу, шәзыхьӡаз, шәызхьымӡаз? Аԥсуа доуҳатә культура ашҟа иаҵанакуа ашәҟәыҩҩра, ҳәарада, Аԥсны арҿиаратә еидгылақәа ируаку Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 85 шықәса ахыҵхьеит. Ишыжәдыруа еиԥш, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа уаанӡеиԥш традициала ишьақәгылахьоу ыҟоуп аныҳәақәа, арыцхәқәа, еиуеиԥшым аиубилеитә усмҩаԥгатәқәа, убырҭ ируакны, иреиуаны, уаанӡеиԥш 11 шықәса раахыс имҩаԥааго, есышықәса адунеи зегьы иазгәарҭо апоезиа жәларбжьаратәи амш Аԥсны иазгәаҳҭоит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥшьгарала есышықәса. Аиашазы, ушьҭа традицианы ишьақәгылеит, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы имҩаԥаагоит, акультуратә центрқәа рҿы, ауниверситет, аԥсуа школқәа, зехьынџьара, шысҳәаз еиԥш, ныҳәак еиԥшны абас еиԥш ала имҩаԥысуеит. Уа иалаҳархәуеит аҿар, ашкол хәыҷқәа, астудентцәа, алитература абзиабаҩцәа, даараӡа иргәаԥханы, иазҿлымҳаны рҽаладырхәуеит, аӡбахә заҳауагьы иргәаԥхо абас еиԥш ала иҟоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, акыр шықәса раахыс Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Дырмит Гәлиа иҩны музеи, алитературатә музеи еилахәны есышықәса имҩаԥыргоит Дырмит Гәлиа иира амш. Убас ҵыԥхгьы имҩаԥаагеит, сынтәагьы, ишаԥу еиԥш, аԥхьа иара ибаҟа ахьгылоу ашәшьыҵәрақәа шьҭаҳҵоит, уи нахыс амузеи аҿы еиуеиԥшым аформатқәа рыла есышықәса еиԥш сынтәагьы имҩаԥаагеит ҳаилахәны алитературатә музеии ҳареи. Уаҟагьы аҿар алахәуп, астудентцәа, ашкол хәыҷқәа, ҳәарада, алитература зыҟоу аԥхьаҩцәа роуп, еиҵагылоу абиԥарақәа рзоуп, иахьынӡаҳалшо даргьы алаҳархәуеит, даараӡа иазҿлымҳангьы ирыдыркылоит, убыс иаабоит, иахьагьы ари нахысгьы ари иаҭаху усны ҳахәаԥшуеит. Иахьа ҿыц еиҵагылоу алитераторцәа ҿарацәа ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь имҩахыҵуама, иҭыҵуама реизга хәыҷқәа, ишԥацои урҭ аус рыдулара азҵаара? Анкьа иҭыҵуаз Еҵәаџьаа иамоума аишьцәа, иамоума наҟ-наҟ амҩа? Аиашазы, шьҭа даара ҳазыԥшуп Алықьса Лашәриа иеиԥш иҟоу аӡәы, поетк, амца ҿҿаҳәа изку ҳлитературатә сцена даақәххыр. Аурыс литератураҿы уара ибзианы иугәалашәоит Евтушенко ицәырҵра иаразнак дшеицгәарҭаз. Убас еиԥш ҳара аԥсуа поетцәа ҿарацәа рҟынтәи ҳаззыԥшу, иахьеи уахеи алитература ԥсҭазаара, иара иԥсҭазаараны изыԥхьаӡо абас еиԥш иҟоу аҿар ҳамоума? Ибзиаӡаны ишәгәалашәоит, абиԥара аиҳабацәа иреиуоугьы, ҳәарада, ирдыруеит. Асовет аамҭазы ашәҟәыҩҩцәа реидгыла имҩаԥнагон алитературатә семинарқәа аҿар ирызкны. Убас еиԥш, ажәа хымҳәакәа аҵыхәа шузымҳәо еиԥш, ишыжәдыруа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахадараҿы иӡбын, аԥшьгамҭа иадгылеит ахадара иалоу, жәытә ишыҟаз еиԥш, ҩышықәса рахьтә знык Аԥсны алитераторцәа аҿарацәа рсеминар мҩаԥаагаларц. Раԥхьатәи мҩаԥаагеит 2018 шықәса рзы. Даараӡа ҳшазыԥшӡамыз ала, 50-ҩык инарыцны Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтәи аҿар алахәын, ибзиангьы имҩаԥысит ҳәа сгәы иаанагоит, рҩымҭа хәыҷқәа ҳгазеҭқәа, ҳжурналқәа рҟны ианаҳҵеит. Убри нахыс ҩышықәса рахь знык имҩаԥаагоит, аха уи иаанагаӡом, уи ибжьанакыз аамҭа уаҳа даҽа усурак ыҟаӡам ҳәа, ибжьанакыз аамҭа уигьы ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахадараҿы излаҳаӡбаз ала, араионқәа рҿы, ақалақьқәа рҿы хазы асекциақәа рыла алитературатә семинарқәа мҩаԥаагоит. Уи хықәкыс иамоу уиоуп, араҟа азҵаараҿы ишалаз еиԥш, абаҩхатәра ҿыцқәа ралԥшаара, абаҩхатәра ҿыцқәа рыԥшаара, алитература абзиабара дыркра, аҿар, ашкол хәыҷқәа, ҳәарада, нас, иахьа ус еиԥш азеиԥш гәаанагара ыҟоуп, уи адунеи зегьы аҿы усоуп, алитература ашәҟәы аԥхьара маҷк еиҵахеит ҳәа. Уи Урыстәылагьы усоуп, ҳәарада, Аԥсынгьы усоуп, аха араионқәа рахь ҳахьнеиуа, аҿар еидкыланы асеминарқәа ахьымҩаԥааго иаабоит ари аус даара иаҭахны ишыҟоу, ашәҟәы аԥхьара, алитература ашҟа иҟаз азҿлымҳара иахьа ус зынӡа иныҵабеит, ицеит ҳәа ҳазҳәаӡом, избанзар, иаабоит агәаӷь шыҟоу. Вахтанг, уара литераторк иаҳасаб ала еиҳараӡакгьы узҿу апоезиоуп. Убри аганахьала еиҳагьы аинтерес аҵоуп апрозаҿы иахьа ицәырҵуа аҩымҭақәа, уара иаҳа иалукаауа, иаҳа угәы зызҭоу ҩба-ахԥаҟа шәҟәы рыхьӡ ҳауҳәар, избанзар, иҟоуп аԥхьаҩцәа згьама мшәыц макьана, ас еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа ргәаанагарақәа дара рзыҳәа акраҵанакуеит. Уара ибзианы иугәалашәоит, Василий Розанов џьара иҳәеит: Толстои уиргачамкуеит, Достоевски уиргәырҩоит ҳәа. Уара иарбан ҩымҭоу узыргачамкыз? Ҳәарада, ишыжәдыруа, алитература дуқәа, ақәра змоу алитература дуқәа рҟны ишыҟоу еиԥш, зехьынџьара алитературақәа рҭоурых ала излаадыруа ала, есшәышықәса алитературагьы аҽаԥсахуеит, аҩымҭақәагьы рҽырԥсахуеит, азнеишьақәа рыла, ицәырырго атемақәа рыла, ажанрқәа рҟны аҿыцқәа цәырыргоит, ахырхарҭа ҿыцқәа цәырыргоит. Абри ашәышықәса ҿыц еснагь иацуп. Аурыс литература иаҳа иаҳзааигәоу, аурыс литератураҿгьы убыс еиԥш апроцессқәа мҩаԥысуеит, аԥшаара апроцессқәа мҩаԥысуеит. Избанзар, аԥсуа литератураҿгьы убас ауп, избанзар, ижәдыруеит, 20-тәи ашәышықәса ҳхысыз усҟан даҽакала, даҽа епохак, даҽа знеишьақәак, даҽакала иҟан, ижәдыруоуп, уи зегь ҳзааӡаз ауп, ҳәарада, аха иахьатәи ала 21-тәи ашәышықәсазы даҽа аамҭахеит, даҽа знеишьақәак аҭаххеит, алитератураҿгьы уи алитература ианымԥшыр, хымԥада, ԥсыхәа амаӡам. Ашәҟәыҩҩы имҩа, иҩныҵҟатәи идунеи, уи иара хазы индивидк иаҳасаб ала иара ихатә дунеи имоуп еснагь. Рҿиаратә еилазаарақәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа анцәырҵызгьы ижәдыруоуп, ашәҟәыҩҩцәа рылоуп, аҵарауаа рылоуп ишцәырҵыз. Анапхгараҿгьы аԥхьаӡа иҟаз ашәҟәыҩҩцәа ракәын, раԥхьатәи Аԥсны Жәлар рфорум анапхгаҩыс жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа иакәын, ижәдыруеит. Ажәакала, алитература иалнаршаз даараӡа ирацәоуп. Аҩымҭақәа реиҭаганы рҭыҵра мацара акәӡамкәа, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа атәым бызшәақәа рахь иҭыҵуаз алитератураҭҵааҩцәа ахцәажәо, акритикцәа ахцәажәо еицырдыруаз акритикцәа ахцәажәо абас еиԥш ала иҟан, ахәшьарагьы арҭон. Ҿырԥшыс иаазгарц исҭаху убри ауп, иаҳа иалукаауеи ҳәа анацәкьарақәа, нас, зегьы еилкаау усуп, ак аасҭа ак зегьы узгәакьоуп, ус ауми? Аха иага ус акәзаргьы, ҳәарада, аиқәыԥхьаӡара уалагар, мыцхәы ҳагәыланахалар ҟалоит, убри аҟнытә сгәы иаанагоит, шықәсык аԥхьа иҭыҵыз рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа ироман ихарҭәааны, ҿыц аус адуланы иҭижьыз ароман «Аҽыкәаҳа». Уи 60-тәи ашықәсқәа раан иҭыҵхьан, аха ҿыц иҭыҵит абри, иахьа аԥсуа бызшәа ҳҳәозар, ҳҵас, ҳқьабз, ҳаԥсуара ҳҳәозар, ҳхымҩаԥгашьа атәы ҳҳәозар, ҳжәытә ҳҿатә ҳҳәозар, иреиӷьу академиоуп уҳәартә, абас еиԥш ала иҟоуп Баграт Шьынқәба ироман «Ахаҳә аҩса». Иҳамҳәои аԥсуара абаҟоу, шәҟәык аҟны иаабар, ҳаԥхьара, ахәыҷқәа злааҳааӡо ҳәа. Ԥсыуа ҩнаҭацыԥхьаӡа Баграт Шьынқәба ироман «Ахаҳә аҩса» ыҟазар, уи еснагь ҵакылагьы аԥсҭазаараҿы еснагь иаԥсуа ҭаацәараны, абызшәагьы аҳрауа, аҵас ақьабзгьы рдыруа рхәыҷқәа убри ала ирааӡо ианыҟала, уи Аԥсны аԥеиԥш уа иҟоуп. Иахьа ҳаԥсуа шәҟәқәеи, ҳгазеҭқәеи, ҳжурналқәеи Аҟәа иҭыҵуеит еиҳарак, ақыҭақәа, араионқәа рахь ҳзыхьӡо ҳшоит, ҳамҭас ираҳҭоит, аха егьа ус иҟазаргьы, ҳара ишаҳҭаху инеиӡом ҳраионқәа рҿы, ҳқыҭақәа рҿы ҳашәҟәқәеи, ҳжурналқәеи, ҳгазеҭқәеи. Убри азыҳәа иӡбатәуи уара уахьахәаԥшуа? Уажәы сара ибзиаӡаны издыруеит, Аҟәеи Гәдоуҭеи рҿоуп ашәҟәыҭирҭақәа еиҿкааны иахьыҟоу. Егьирахь зехьынџьара ашәҟәыҭирҭақәа ықәырган, ус баша адәқьанқәа алырхит араионқәа рҿы. Ари ииашаҵәҟьаны рыцҳароуп, культурадароуп, ари ииашаӡам, ари иахаҵгылатәуп, иахьа уажәраанӡагьы абас иааиуеит, уажәшьҭа ԥсыхәак аҭаны иӡбамзар ҟалаӡом. Насгьы, аиаша уасҳәап, иахьа ҳдоуҳатә культура абеиарақәа зегьы ирылхәдаау рыгәнаҳа ҳақәҳҵар ҳәа ҳшәоит, абарҭ реиԥш иҟоу ҳдоуҳатә культура иаҵанакуа, дара рҿы иахьҳазнамго, дара иахьҳазрымҭо, ари раԥхьа иргыланы изхароу, аибашьра ашьҭахь инаугӡартә, иҟауҵартә иҟаз аус маҷ-саҷқәа иахьа уажәраанӡа инагӡамкәа иаанхеит, аха убригь шьоук ахьӡаны инармыгӡар, аиаша уасҳәоит, ҳажәлар абжеиҳараҩык иахьа ҳдоуҳатә культура иазрыцҳаны иаанхоит. Насгьы иара ашәҟәыҩҩгьы абриаҟара аџьабаа аниба, абриаҟара аус аниу, ииуз ахәыҷы ҟәрышь хәыҷқәакгьы иаур, хымԥада, иԥсгьы ивнагоит, иаргьы даҽакала агәаҳәара инаҭоит. Иугәаламшәо Пушкин ду иажәақәа: «Не продаётся вдохновение, но можно рукопись продать». Ушԥахәаԥшуеи, Вахтанг Гәара, абри азҵаара? Ари азҵаара егьмариоуп аҭак аҟаҵара, егьуадаҩуп. Избан акәзар, аԥсуа милаҭ литература ауасхыр азышьҭазҵаз Дырмит Иосыф-иԥа Гәлиа игәалашәарақәа рҿы, ипублицистика аашьҭыхны иахьа унаԥхьаргьы, 100 шықәса раԥхьа иҟаз апроблемақәа иахьагьы ишыҟац иҟоуп. Ари иҳанаҳәо даара ирацәоуп, аха усҟан даҽа аамҭан. Дырмит Гәлиа иҭижьуаз ишәҟәқәа, агазеҭ «Аԥсны» иара инапыла ишон, дахьнеиуаз ириҭон. Аха иахьа 21-тәи ашәышықәса ҳануп, иахьа даҽа аамҭоуп, иага ус акәзаргьы, ҳара ҳҳәынҭқарреи, ҳхатәы бызшәеи, ҳаԥсуареи еиқәҳархарц ҳҭахызар, мыругас иҟоу, ахеиқәырхара амҩаҿы мыругас иҟоу абызшәа анакәха, абызшәа аныҟамла, аҳәынҭқарра аԥеиԥшгьы шыҟало ижәдыруоуп, уҩыза аамҭа ҳазшаз иҟнытә ихаразаат еснагь, иаҳцәыхаразаат, аха иага ус акәзаргьы, ҳәарада, апроблема ыҟоуп. Ари ус унадыххылангьы узыӡбаӡом, аха иага ус акәзаргьы, ари аус аҿы иага ауадаҩрақәа ыҟазаргьы, Аԥсны ауадаҩрақәа аекономика аганахьала еснагь иҟоуп, аха убарҭ ауадаҩрақәа иҟоу аекономикаҿы, ақыҭанхамҩаҿы, егьырҭ аусхкқәа рҿы иҟоу аекономика ауадаҩрақәа алитература, адоуҳатә культура аҿгьы ианыҟала, ани аекономика ҳәа зыӡбахә ҳҳәо, уигьы ҟамлар ҟалоит. Арҭ рызегьы еимадоуп. Араҟа ахархәара зҭаху ҳәа сгәы иаанаго, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы, Европатәи аҳәынҭқаррақәа рҿы, иара Урыстәыла аагозаргьы, иҟоуп еиуеиԥшым апроектқәа, аҳәынҭқарра аҟны, хазы игоу ақалақь аҟны, хазы игоу араион аҟны, еиуеиԥшым апроектқәа рыла, еиуеиԥшым афондқәа рыла ауаажәларратә хеидкылақәа, аҳәынҭқарра аҟнытәоума, ус абизнес знапы алаку рҟнытәоума, ацхыраара ҟаҵаны, аԥсуа шәҟәқәа араионқәа рҿы, ақыҭақәа рҿы, аԥсуа қыҭақәа рҟны инаганы амалаҳәа рызшара. Аурыс бызшәа, аурыс жәлар шаҟа хыԥхьаӡарала иҟоу ижәдыруоуп, аха абри аҩыза алшара шрымоугьы, абри аҩыза аполитика мҩаԥыргоит ашәҟәы аларҵәара аганахьала. 1933 шықәса рзыҳәа еиҿкаан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Уи аахыс Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иахагыланы аус рухьеит еицырдыруа ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, ҳпоетцәа, ҳлитератор дуцәа. Иахьа, аиаша азыҳәа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабы сасны ҳа ҳпрограмма данаҭоу, иаҳгәалаҳмыршәар иашаӡам урҭ зегь рыхьӡқәа, избанзар, урҭ ауаа реиҳа аамҭа цәгьаӡақәа аныҟаз, ҳашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахьӡгьы ахьымӡӷгьы рыхьчеит, еиқәдырхеит. Уажәы исгәаласыршәар сҭахуп зыԥсҭазаара иалҵхьоу Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иахагылаз: Самсон Ҷанба, Леуарса Кәыҵниа, Гьаргь Гәлиа, Хәыхәыт Бӷажәба, Иван Ҭарба, Баграт Шьынқәба, Алықьса Џьонуа, Борис Гәыргәлиа. Иахьа аӷьараҳәа иҳалагылоу арҿиара иаҿу, зус ԥшьа назыгӡо ашәҟәыҩҩцәа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иахагылаз рыхьӡқәагьы абра хымԥада иҳәатәуп. Урҭ иреиуоуп Мушьни Лашәриа, Алықьса Гәыгәуа, Геннади Аламиа, Никәала Кәыҵниа, Терент Ҷаниа, Анзор Мықәба. Уажәы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аӡбахә ҳшалацәажәо еиҭа иаҳгәалаҳаршәар сҭахуп, 2004 шықәсқәа рзы иаԥҵахеит даҽа рҿиаратә хеидкылак, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа. Иахьа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи еимак-еиҿак рымамкәа русура бзианы ицоит сара иахьынӡаздыруа, убри шәусуратәы иааркьаҿны уаҳзалацәажәар сҭахуп. Иашоуп, 2004 шықәса раахыс Аԥсны иит даҽа рҿиаратә еилазаарак, ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа, Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа дызхагылоу. Ҳәарада, арҿиаратә еилазаарақәа ҩба Аԥсны иахьыҟоу, маҷк аӡә ус иҳәар ауеит, избан ус изыҟоу ҳәа. Аха иахьа адемократиатә ауаажәлар аҿиара амҩа ианану аамҭазын, арҿиаратә еилазаарақәа ҩба ус иҟоуп. Ус анакәха, ҳара ҳаимадара шыҟоу, ҳусеицура шыҟоу, ус хазы-хазы ашәҟәыла хазы-хазы ҳаҟоуп ауп акәымзар, егьыс иахьеи уахеи ҳазҿу ҳусқәа, имҩаԥааго аусқәа зегьы ҳаимадоуп, еицымҩаԥаагоит, ҳаицрылахәуп, ҳара иаҳзеиԥшу акәзаргьы, егьыс даҽа зҵаарақәак рҟны акәзаргьы, асасцәа ҳҭаауама, имҩаԥаагома, алитературатә еиԥыларақәа мҩаԥаагома, урҭқәа зегьы рҟны ҳара аӡәны абас еиԥш ала ҳаҟоуп ҳхеибарҭәаауа. Уи ҿырԥшыс иаазгар сҭахуп ашәҟәыҩҩцәа, нас, ара имыцхәхом ҳәа сгәы иаанагоит, ажәытә аимадарақәа рацәан, ижәдыруеит, аха аибашьра ашьҭахьгьы маҷ-маҷ хаҭа-хаҭала еибадыруаз ашәҟәыҩҩцәа ыҟан, иахьагьы иҟоуп, убырҭқәа ахархәара ҟаҵаны, аусеицура, аимадарақәа Аԥсны анҭыҵгьы иҟоуп. Асасцәа наҳзаауа ыҟоуп, урҭ рԥыларақәа, дареи ҳареи ҳаиццәажәарақәа зегьы еицымҩаԥаагоит. Ҳаԥхьаҟатәи ҳусқәа рҿы алитература иадҳәало иарбанзаалак иаҳзеиԥшу аус аҿы еснагь ҳаимадоуп. Ари сгәы иаанагоит, ари атрадициа аԥхьаҟагьы иацҵатәуп. Вахтанг, 2013 шықәса рзыҳәа аҭыҵра иалагеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла иатәу агазеҭ «Аамҭа», литературатә газеҭуп иара. Ари агазеҭ аҭыҵра аинициатива зегь раԥхьагьы изыбзоуроу, ара уара ушԥо исҳәар сҭахуп, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа иоуп. Уи ҳаԥхьа дгыланы Аԥсны аиҳабыра рҿы днеины, усҟан аԥыза-министрс иааз Александр Золотинск-иԥа Анқәаб диҳәеит абри еиԥш иҟоу агазеҭ аҭыжьра дацхраарц, дадгыларц. Иаргьы, аиаша азыҳәа, иаразнак дагьадгылеит, аҟәрышьгьы азоурышьҭит, уи аахыс агазеҭ аҭыҵра иаҿуп. Ишԥеиҿкаау иахьа агазеҭ ҳажәлар рҿы анагара, рыларҵәара, ироума изҭаху, иазыԥшу ауаа? Ҵабыргны ус ауп ишыҟоу. Ҳаԥсуа журналқәа «Алашара» 55 шықәса рзы аҭыҵра иалагеит, ижәдыруеит. «Амцабз» 57 шықәса рзы аҭыҵра иалагеит. Убарҭ 50-тәи ашықәсқәа раахыс аԥсуа шәҟәыҩҩцәа еснагь иазыԥшын рхатә газеҭ. Ирымаӡамызт. Уи есжәа шықәса ицәырҵуан уи азҵаара, аха нас еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ус иааиуан ари аус. Убас ргәы иҵхон иахьа иҳалагылоу ҳашәҟәыҩҩцәа хатәрақәа, зыӡбахә шәҳәаз, Алықьса Ночи-иԥа аԥхьа днаргыланы абри аус ргәы иҵхон. Нас иарбан усзаалак иара аамҭак амазар акәхап, убас еиԥшҵәҟьа иҟалеит, ахаҵгылара иоуит. Ажәакала, Алықьса Гогәуа ицәыригаз азҵаара уаанӡеиԥш ишцәырҵуаз даҽазныкгьы ианцәырига, иахьа аиҳабыра рхантәаҩы идикылеит, дагьадгылеит, ҳәарада, мызкы аҩныҵҟала аӡбамҭагьы рыдкыланы, убри аахыс иааиԥмырҟьаӡакәа агазеҭ ҭыҵуеит. Ажурнал «Алашара» аҭыжьра, ашара, рызшара араионқәа рахь ишыҟоу, нас шәшаҿу иаадыруа усуп. Агазеҭ «Аамҭагьы» убас ауп. Ҳара асы шьақәыргыланы иҳамоуп акультуратә хәышҭаарақәа зегьы, амилаҭтә библиотека аԥхьа инаргыланы, ҳредакциақәа, егьыс аиҳабыра, аиҵбыра, акультура министрра, аҵара министрра, араионқәа рҵарақәа рыҟәшақәа еихшаны, абас асы еишьақәырӷәӷәаны, еихшаны, дасу шаҟа изыԥҵәоу, уи зегьы еиқәыршәаны иҟаҵаны, абас еиԥш ани ҳаицәажәара ҳаналагоз, Дырмит Гәлиа 100 шықәса раԥхьа акьыԥхь аҭагылазаашьа шыҟоу иазкны ииҳәоз, иахьа нас ҳара ҳамчқәа рыла иаҳшоит, иҳацхраауа ыҟоуп, Анцәа иџьшьаны, ҳара ҳхаҭа иаҳгоит, ус аӡәы ҳиҳәаны, аҭыԥаҿы, абри аҭыԥаҿы иҳазнага абаақәа ҳәа аӡәы ҳиҳәар, мап ҳцәызымкуагьы ыҟоуп. Уи ауадаҩрақәа ацуп ашара, ҳәарада, аха аиаша шәасҳәап, нас, ажурнал «Алашара» атрадициа ду иамоу ижәдыруоуп, зымаҵ жәуа. Абас еиԥш абри агазеҭгьы иаабо ҳалагеит еиҳараӡак аҿар даараӡа ишырҭаху. Иахьатәи ҳаиԥылараҿы ҳара ашәҟәыҩҩцәа еиҳа иаҳхьаау ҳамҳәаргьы ииашаӡам, избанзар, ара ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла иаҵанакуа рацәаҩуп, уа иҟоуп ажурналқәа, агазеҭқәа, урҭ русзуҩцәа, иара ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла зыҩноу аҩны, аиашазы, даара иуашәшәыроуп, аҭуан анкаҳауа узымдыруа, амш анцәгьахалак, уа ус зуа аӡӷабцәа акомпиутерқәа ацеллофанқәа рықәыршәны идәылҵуеит, избанзар ақәа зехьынџьара илеиуеит. Абри аганахьала иҟоуп апроблемақәа ашәҟәыҩҩцәа хьаас ирымоу, избанзар ауаҩы раԥхьа иргыланы иҩны, игәара еибыҭазароуп, нас ауп адәахьтәи игәҭыхақәа, хьаақәа иаҳа данрызхәыцуа. Акы, уаҩ-ҩба, иара ашәҟәыҩҩцәа аус ахьыруа зехьынџьара даара имаҷуп ауалафахәқәа, иахьа уи ауалафахәы ала аусура цәгьоуп. Иаҳҳәап, иаахтны уаанӡа хышықәса раԥхьа аамҭақәа иаҳа иуадаҩуп ҳәа, иара ажурнал «Алашара», иара ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахаҭа иамаз абиуџьетқәа хырҵәан, уаҵәы игылоу аҿар ҳаԥсуа культурахь, ҳредакциақәа рахьы ихьаԥшырц азыҳәа. Абри аус аҿы агәра ргоит зегьы, иахьа иааиз аиҳабыра, хымԥада, ирмыӡбар ада ԥсыхәа змам азҵаарақәа раԥхьа ишыргылатәу. Абри раԥхьа игыланы, рҿахәы иҭазҳәаша уара иоуп, уара, Вахтанг Аԥҳазоу, иахьа аус ахьууалагьы, егьыс уграждантә позициа шыҟоу алагьы, уара ушԥахәаԥшуеи? Иашоуп зегь рыла. Ижәдыруеит, аҵыхәтәантәи хышықәса раахыс абри аус даара, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла зыҩноу ахыб роума, ҳредакциақәа руалафахәқәа роума, акыр ҳашьҭаныҟәахьеит, ашәҟәы аҩроума, иахьақәнаго анеироума, иагӡам, ижәдыруоуп. Аха иага ус акәзаргьы, ишышәҳәаз, акзаҵәык абриаҟара шықәса зхыҵуа ҳжурналқәа аҩбагьы руалафахәы маҷк иацҵан, убригьы хышықәса раахыс ҳаҿын есышықәса, ижәдыруоуп, убри акзаҵәык алшара ҟалеит. Егьырахь, иага иацырҵеит ҳҳәаргьы, изеицәааӡари, ажурналқәа русзуҩцәа рханапхгаҩцәа аԥхьа инаргыланы руалафахәқәа 2000, 2001, 3, 4 ианреиҳам аамҭазы 100%-к ацуҵаргьы уи иҟало, шаҟа ҟало еилкаау усуп. Избанзар, акыр шықәса раахыс ауалафахәы азҵаара иацымлакәа ус ишыҟаз иаауеит, аԥсуа редакциақәа ус иҟоуп, изеицәааӡагәышьари. Аха нас имгәыӷкәа иԥсхьада рҳәоит, ҳәарада, аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарра иатәу аҳәынҭқарратә бызшәаны Аконституциа иарбазар, аригьы аԥсуа бызшәа аиқәырхараҿы злагала ыҟоу, злагала ыҟазаауа аӡыргараҿы, аус аҿы арҭқәа еснагь ахшыҩзышьҭра рыҭалатәуп. Даҽа шықәсык, даҽак ҟарҵоит, абри апроцесс иаауа агәыӷра ҳнаҭоит аԥхьаҟа џьара акаҿы икылсып ҳәа. Уажәшьҭа ҳаԥсуа доуҳатә культура иазҿлымҳау зегьы зеигәырӷьаша гәырӷьаҿҳәашак раҳҭап. Уажәааигәа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иаԥнаҵеит асаит ҿыц. Ари асаит аҿы, хымԥада, егьырҭ асаитқәа зегьы реиԥш, ҳаԥсуа доуҳа иаҵанакуа, ҳкультура иаҵанакуа, ҳгазеҭқәа, ҳжурналқәа, ҳашәҟәқәа интернетла алшара роуеит Аԥсны ахы-аҵыхәа мацара акәымкәа, адунеи ахы-аҵыхәа зегьы аԥхьалартә. Абри аидеиа шԥаҟалеи, ишԥеиҿкаахеи, иааркьаҿны уаҳзалацәажәар ҳҭахуп. Иҭабуп. Ажәа ишалоу еиԥш, ажәа хымҳәакәа аҵыхәа узҳәом. Иахьа Асовет Еидгыла анхыбгала, нас егьырҭ ареспубликақәа рҟны еиҳарак Урыстәыла аимадарақәа даара ихьысҳан иҟан, ижәдыруеит, аха иага ус акәзаргьы, 1999 шықәса рзы СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалаз ҳашәҟәыҩҩцәа Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ашҟа ирыдыркылеит. Убарҭгьы ашәҟәқәа ԥшааны, ишьақәыргыланы, ҿыц ишьақәыргыланы иҟаҳҵеит шықәсык аԥхьа Москва, Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалоу, Урыстәыла ахы-аҵыхәа анҭыҵгьы иҟоу ракәзаат, зегьы еирц рзеиԥшу аршаҳаҭгақәа ашәҟәы иҭагаланы абас иҭрыжьит, дара рхазы ҿыц зегьы аршаҳаҭгақәа рырҭо абас еиԥшала еиҿыркааит. Шәгәаласыршәар сҭахуп, иҳаҩсыз ашықәс ааԥынразы Аԥсны иаҭааит ҳаимадарақәа ирыбзоураны Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла анапхгара ҿыц Иванов, хантәаҩыс дызмоу, Урыстәылагьы анҭыҵгьы еицырдыруа аурыс шәҟәыҩҩцәа рделегациа напхгаҩыс даманы, маи мзазы иҳаҩсыз ашықәс Аԥсны иаҭааит. Убарҭ дрыцын Аԥсны ҳажәлар, ҳинтеллигенциа ибзиаӡаны ирдыруа, гәыкала Аԥсны иазыҟоу ҳашьцәа рхаҭарнак, адыга шәҟәыҩҩы Машбаш. Аделегациа дахьалаз даараӡа пату ақәҳҵеит, даргьы азхәыцзар акәхап, раара абри далахәын Аԥсны имҩаԥысуаз аусқәа зегьы дрылахәын, ашәҟәыҩҩцәа хазы иаҳԥылеит, ҳаԥхьаҟатәи ҳусқәа ҳрылацәажәеит. Ишыжәдыруа, 2017 шықәса рзы аԥсуа поезиа, ҳаамҭазтәи аԥсуа поезиа ахаҭарнакцәа 19-ҩык ражәеинраалақәа еидызкыло ашәҟәы Москва иҳазҭрыжьит. Иҳазҭзыжьызгьы ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа жәларбжьаратәи реилазаара ҳәа иҟоуп хазы, Переверзин дзеиҳабу, убырҭ амалаҳәа иҳазҭрыжьит. Аригьы даараӡа пату ҳзақәуп. Убри анаҩсаны даҽа ҩ-проектк аус рыдулара ҳаҿуп. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ражәабжьқәа реизга аурысшәахь еиҭаганы аҭыжьра. Даҽа проектк ҳазҿу уиоуп, аурыс поетцәа, ҳаамҭазтәи аурыс поетцәа ражәеинраалақәа аԥсшәахь еиҭаганы аҭыжьра. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рбиографиақәеи рбиблиографиақәеи еидызкыло ашәҟәы. Абри ҳамаӡамызт. Ашәҟәыҩҩцәагьы даара ргәы иҵхон, ҩышықәса раԥхьа абри аԥшьгара аҟны дсыдгылеит ҳҩыза Москва инхо аус зуа Виачеслав Бигәаа, иара длитератураҭҵааҩуп, иара уи дызкуп, ари аус дшаҿыз здыруан аҟнытә, ажәакала, иареи сареи ҳаицхырааны ашәҟәы ҭҳажьит урысшәала, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа абиобиблиографиатә жәар ахьӡны абри ашәҟәы Аԥсны аԥсуа шәҟәҭыжьырҭаҿы иҭыҵит. Убысҟан иҳазцәырҵит аидеиа, наҟ-наҟ Аԥсны анҭыҵ иҟоу ҳҩызцәа, алитературатә хеилакқәа, аредакциақәа роума, ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа роума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟнытә аимадара аус аганахьала саит шәымаӡами ҳәа иҳазҵаауа аҟынӡа абас иҟан. Абри даараӡа ишаҭахыз усгьы иаадыруан, аха абри аус аԥшьгараҿы убригь ҳацхрааит. Иахьа ижәдыруеит, адунеи зегьы злеибарку аелектронтә технологиақәа аԥыжәара анрымоу аамҭазы ҳара ҳусураҿгьы уи ҳамамзар маҷк ҳаиҵанархон, иаабон аҟнытә, иара усгьы ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирыҵанакуа рнапылаҩырақәа, архив, афотосахьақәа, абарҭқәа зегьы-зегьы реизгараҿы абри асаит аус инамаданы убригьы аус ҳнаруит убри аганахьала. Ишыжәдыруа ааигәа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахадараҿы ишыӡбаз ала, ҩышықәса раԥхьа абри аматериалқәа реизгара ҳалагеит, реиқәыршәара ҳалагеит. Ишыжәдыруа, саитк шаԥҵоу еиԥш иаԥҵоуп иара, уа ахәҭақәа амоуп, ашәҟәыҩҩцәа рбиографиақәа, рсахьақәа адҵаны хазы иҟоуп, рҩымҭақәа хазы иҟоуп, урҭ еснагь ихаҳарҭәаалоит, макьана раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаҵоуп, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҭоурых хазы иҟоуп, афотосахьақәа хазы иҟалоит, абарҭқәа зегьы, ҳәарада, уи иаҭаху усуп, еснагь ихаҳарҭәаалоит, иҳарҽеилоит, ани аус уаналагалак гхак амамкәа изыҟалаӡом. Еснагь гхақәак ыҟазаргьы, иҳацәыбжьахаз ыҟазаргьы, еснагь ахарҭәаара ҳаҿуп, аԥхьаҟагьы ус акәхоит. Уажәы ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа ажәытәқәа рыла ҳалагеит, Дырмит Гәлиа инаиркны, классикцәа зегьы ртәқәа акакала, ҩба-ҩбала абас иҭаҳгало ҳалагоит, нас аҵыхәтәан иахьа иҭыҵуа ашәҟәқәа рҟынӡа уанӡагь ҳнеиуеит. Ҳәарада, абри зегьы-зегьы заҭаху, уи нас ҳаимадарақәа рзы сҳәеит, аха уи мацара акәӡам, ари заҭаху иахьа абжьаратә школқәа аҵаҩцәа, арҵаҩцәа, астудентцәа, алитература иазҿлымҳау дарбанзаалакгьы, журналист иоума, хымԥада, иахьа адоуҳатә культура, асахьаркыратә литература аӡыргара аамҭа ианазгәышьуа аамҭазы, аҳәынҭқарратә бызшәа аӡыргара аус аҟны аригьы лагалак аҳасабала иушьартә иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри инаҷыданы, ҷыдарас иамоу абри асаит аԥсышәалагьы урысшәалагьы еиҿкаауп. Ԥсышәала иҭаҳҵо урысшәалагьы иҭаҳҵоит, урысшәала иҭаҳҵогьы аԥсышәала иҭаҳҵо, абас еиԥш ала хықәкыс иҳамоуп. Убри зегьы инаҷыданы, даҽакалагьы изларылукаауа егьырҭ асаитқәа, иара асаит аиқәыршәашьа аханатә, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы Урыстәыла аԥхьа инаргыланы, Казахстан, Белоруссиа зҳәаз еиԥш, Ермантәыла дара рҿы ишеиҿкааугьы ҳахәаԥшит, нас акы уаҿыԥшроуп. Абраҟа раԥхьатәи ихадоу адаҟьа анаатуа, нас ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҭоурых уа иалагоит, нас инарҭбааны анаҩстәи адаҟьахь ииасуеит, аха абраҟа ажәабжьқәагьы ааркьаҿ-ааркьаҿны ажәабжь ҿыцқәа иубоит. Уи нахыс абраҟа иҟоуп хазы-хазы ҷыдала ҳаԥсуа журналқәа «Алашареи» «Амцабзи», ҳгазеҭ «Аамҭеи» рдаҟьақәа, рсахьақәа, раԥхьатәи рномерқәа анҭыҵыз рсахьақәа арбаны, ахархәаҩ ииҭаху иахьатәи аамҭа азыҳәаны иҳалшаз, аҵыхәтәантәи хәышықәса, фышықәса раахыс иааҭыҵхьоу ажурнал «Алашарагьы» «Амцабзгьы», агазеҭ «Аамҭагьы» рномерқәа зегьы шықәсы-шықәсыла еихшаны, рномерқәа зегьы ахархәаҩ акы анааиҭаху иаартны днахәаԥшуа абас алшара имоуп, ҩымҭа ҿыцк цәырҵзаргьы уа ибоит, раԥхьатәи апериодикатә кьыԥхь аҿоуп, ишыжәдыруа, аҩымҭақәа ахьцәырҵуа. Ари, сгәы иаанагоит, иаҭаххеижьҭеи акрааҵуан, арҿиаратә еилазаара рҩыза асаит амазароуп, аха аџьабаа аҭахуп, ари аԥхьаҟатәи усны иҟоуп, изхаҵгылатә усуп, иаақәмырҟьаӡакәагьы аус зыдулатәу ауп. Ҳаҭыр зқәу ҳлитературатә дырраҭара «Ажәабжьы» ахәаԥшыҩцәа, иахьа ҳара даҳҭан еицырдыруа аԥсуа поет, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабы, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Вахтанг Аԥҳазоу. Ҳаԥхьаҟа иҵегь ашәҟәыҩҩцәеи, алитераторцәеи, аҵарауааи, акультура усзуҩцәеи ҳарԥылараны иҟоуп. Агәра аагоит шәара шәзеигәырӷьо ауаа шшәызцәыраҳго. Абзиараз ҳәа шәаҳҳәоит уахатәиала.